Constitution henlo kethenei, lasi Constitution kopisi kipu ma lahenlo Pawan Kumar Rai, Mukut Mahanta. Guwahati DTRP Indoor Stadium along All Assam Inter District Wushu Championship angdung kiti. Ronghang Rongbong lin dokpo, pinpo atum kachingthur asampri aphan kachonghong. Kardom, News Time along pen neli Wilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Inglong aso kalidet atum Sixth Schedule alongri arlo Karbi Anglong Autonomous Council along kilik kachedandun aron kali pu akoi pisi Karbi Anglong Autonomous Council Kopili Constituency MAC Pawan Kumar Rai, Deopani Constituency MAC Mukut Mahanta lapen Bokajan Constituency MAC mate EM Madhurjya Dhekial Phukan atum aputhak court along lamhoi pidamlo. Laso ateng pen non hetjong kevangji Paipai sirkep ar District Judicial Court along hearing aphan kacheklangdam nangji aphansi bangkethom MAC atum aphan court pen pachinilo. Laso ateng kadokave alam kachiniji aphan MAC Pawan Kumar Rai lapen MAC Mukut Mahanta atum pen Paipai niphai throk arni pherangke atum angbong chihutlo. Laso ahut alanglitum kaningje ke aron henlo kethenei. Lasi aron ateng kopisi kipu ma lahenlo. Athe aron athak majok ta dam-un-e pusi MAC Pawan Kumar Rai ningje. La-anchot ta kali, Sixth Schedule ke ahok, neli laso aputhak penang an chini. Laso ateng Sixth Schedule kepachun pameji aphansi nelitum ning hanglo. Non amat netum rat nangkangvai atengsi CEM Tuliram Ronghang kechari a-council along dodunlo puta alangli ningje. Netum aphan court pen kepachini alo mate notice nangkepale alam ahoklo. Seta non amat netum laso aputhak arlo kopi alam chede thangta chini pame melang. Paipai sirkep arni court along damdet aphisi chinipo. Ajat alam seta aron atengsi klemlo. Aron atengsi ajat angthek seta klangpo pusi MAC Mukut Mahanta lamthe jai. La-anchot ta kali rat chari asong pen non amat thang alam ta nangpudundelang. Seta nithom apor dolang apotsi alangli kopi tong nangpudunji ne lapen kopi asai klemji ne, lake kevangji arnisi chinipo puta alangli ningje. Neliphan ke inut Chandra Teron pu abangphusi lamhoi pilo. EM Madhurjya Dhekial Phukan aphan Pranjal Kro lapen MAC Pawan Kumar Rai aphan inut Dhansing Dera pu abangphusi lamhoi pilo puta MAC Mukut Mahanta chethan. এইটো 9 তাৰিখ যোৱা আপুনি হিয়াৰিং মাতিছে? অহা 9 তাৰিখে আমি কোৰ্ট নটিচ এটা পাইছোঁ। আমাৰ chief judicial magistrate আমাৰ ডিফুত তৰফৰ পৰা আমালৈ পঠাইছে, 9 তাৰিখে হাজিৰ হ'ব লাগে। গতিকে আমি নটিচটোহে পাইছোঁ। যে ইয়াৰ ডিটেইলছটো কি আছে আমি 9 তাৰিখে কোৰ্টত অহাৰ পাছতহে গম পাম। এতিয়া আপুনি এতিয়া একো গম পোৱা নাই? নটিচখন পাইছোঁ। 9 তাৰিখে কোৰ্টত এটেণ্ড থাকিব লাগে 10:30টাত। কিন্তু গোটেই ইণ্টাৰনেল হেৰিটো কি আছে, সেইটো 9 তাৰিখে আমি কোৰ্টত হাজিৰ হোৱাৰ পিছতে গম পাম। কেছ কোনে দিছিলে, ছাৰ? কেছটো মোৰ এগেইনষ্টত চন্দ্ৰ তেৰণ, চাম চন্দ্ৰ তেৰণ বুলি এজনে আছে। আৰু বাকী বোকাজানৰ কিবা প্ৰাঞ্জল ক্ৰ আৰু ধনসিং ডেৰা, কপিলী। তিনিজন। আৰু এইটো যোনটো কেছ দিয়াটো এইটো জাষ্টিফাইড হয় নে নহয় এইটো? সেইটো চাওক, এতিয়া আইনৰ কথাটোতো মই নাজানো। মই জনপ্ৰতিনিধি হিচাপে কাউন্সিলৰ বিষয়ে মই যিখিনি জানিব লাগে সেইখিনি মোটামুটি জানিছো ধৰক। কিন্তু আইনৰ বস্তুটো এটা বেলেগ চেপ্টাৰ। গতিকে আমি 9 তাৰিখে হাজিৰ হোৱাৰ পাছত আইনে কি কৈছে বা কি ক'ব সেইটো তাৰ পিছতহে আমি জানিব পাৰিম। এতিয়া এই সংক্ৰান্তত আপোনাৰ পাৰ্টিখনৰ পৰা কিবা ষ্টেপ লোৱা হৈছে নেকি? পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা চাওক, পাৰ্টিৰ আমি যিহেতু আমাৰ মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত আমি ইয়াত জনপ্ৰতিনিধি হিচাপে আছো, আমি তেখেতকো বিষয়টো অৱগত কৰিছো। আৰু আমাৰ পাৰ্টিৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট, ৰাজ্যিক সভাপতি আমি সকলোকে অৱগত কৰিছো। চাওঁ, তেখেতৰ সময় আছে, আজি 5 তাৰিখ হৈছে আৰু 4 দিন সময় আছে, আজি 6 তাৰিখ হৈছে, গতিকে আৰু 3 দিন হাতত সময় আছে। গতিকে পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা কি ধৰণৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আহে, আমি সময়ত আপোনালোকক জনাম। যোনটো আপোনাৰ কাৰণে কেছ দিছে, এইটো মানুহটো আগত আপোনাৰ লগতে কিবা কণ্টেষ্টেণ্ট নাই, কিবা নেকি? মোৰটোতো কণ্টেষ্টেণ্ট নহয়, মোৰ ভোটাৰ হয়, মোৰ সমষ্টিৰ। যিটো কনষ্টিটিউশ্যনে যিটো কৈছে, যিটো লিগেলিটি, সেইখিনি কোনে নামানিব? ভাৰতীয় এগৰাকী নাগৰিক হিচাপে বা being a citizen of Karbi Anglong, সেইটো কোনে নামানিব? চবে মানিব লাগিব। যিহেতু মেটাৰটো লিগেলি এতিয়া মানে কোৰ্টত লৈ যোৱা হৈছে, গতিকে লিগেলি মানে ডিচিজন হ'ব এতিয়া। আৰু আমি 100% যিটো হ'ব, এইটো কিতাপত সংবিধানত যিটো লিখা আছে, সেইটোৱে হ'ব। আৰু য'ত নেকি ধৰক ছিক্স শ্বিডিউলৰ কথা কোৱা হৈছে, মোৰ এটা ৱেল ষ্টাডি আছে সেইটোৰ ওপৰত। আৰু যিমানলৈকে মই গম পাওঁ, নিশ্চিতভাৱে আমিও বিচাৰিছো Sixth Schedule with its letter and spirit ইয়াত ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগে। সেইটো ময়ো বিচাৰিছো। কাৰণ এইটোক লৈ পেলাই মই আজি 15 বছৰ ধৰি মই ষ্ট্ৰাগল কৰিছো। আজি মই ৰাইজৰ প্ৰতিনিধি হিচাপে কাউন্সিলত আছো আৰু কাউন্সিল চৰকাৰ হৈ পেলাই, আমি যিহেতু চৰকাৰত আছো, চৰকাৰ হৈ পেলাই সেইখিনি ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে যিখিনি যাৱতীয় মানে ইনিচিয়েটিভবিলাক নিশ্চিতভাৱে আমাৰ honourable CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত লোৱা হৈ আছে আৰু নিশ্চিতভাৱে সেইখিনি আগন্তুক সময়ত হ'ব। গতিকে কাৰো ওপৰত কাৰো সন্দেহ থাকিব নালাগে, কাৰো লগত কোনো মানে ইয়াত মত পাৰ্থক্য থাকিব নালাগে। আৰু লিগেল মেটাৰটো লিগেলি এইটো কোৰ্টত হ'ব। Thank you. West Karbi Anglong Rong Arak along kedo Ronghang Rongbong alin dokpo lapen pinpo atum kachingthur asamphri aphan kachonghong asonsi theklong. Ronghang Rongbong along lin dokpo mate Karbi Recho alangli ar-e arvi apinpo motor sarpo Pator Dili atum do. Alanglitum henlo Karbi ajutang aphan karjap atum, botor bokan kevan atum, botor keva atum, Sumindar angkang monsam aphan hirjume kehang atum. Ningkan pharo pharo atharve Jangphong arbak chikom ke achiri arong along saru maine ose pen Karbi Recho lapen ari sangho atum nim rokom kirim alon chipi. Karbi jutang amek kedo adim lake Ronghang Rongbong henlo. Karbi akhei apharman atikara karchak apinpo arong, okpran aphan kemesen kejun alang ave, rihing ame ave, tovar ave. Team Karbi Anglong pen Karbi Anglong Autonomous Council kepangchingthurji aphan dode sangse pen sai kedeng asonsi Ronghang Rongbong along ta prapjin pen kachingthur amo deng nangji pusi Khanduli pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Guwahati DTRP Indoor Stadium, RG Barua Sports Complex along krepho angdeng Sub Junior, Junior lapen 22 angdeng Senior All Assam Inter District Wushu Championship Paipai niphai pho arni angdung kiti pathupon-etlo pusi Paipai throksi arni KAT News along birta nangle. Krepho angdeng Sub Junior, Junior lapen 22 angdeng Senior All Assam Inter District Wushu Championship Guwahati DTRP Indoor Stadium along angdung kiti pathupon tanglo. Karbi Anglong pen bang 13 atum bangso kepathu along chepatedun. Angdung kiti kepathu along Sub Junior Girls 52 kg weight category along Nangdung Kham Thengrung gold medal, Sub Junior Girls 42 kg weight category along Harinja Susulej gold, Sub Junior Girls 48 kg along Chaya Limbu bronze medal, Sub Junior Boys 24 kg along Songam Rai silver medal lapen Senior Girls 65 kg along Hongbari Timungpi bronze medal lapen Sub Junior Boys 45 kg along Gokul Thapa bronze medal chepalongdun pusi birta ripdun long. Non malomso apor aphan birta mo ingtapon-ik sinang. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Bithung Rengthama arlo Karbi Rongsopi Teron arong pen Ove Langlom arong parai harai kachepar atovar kememe ajok rong asor kedam kevang aphan siksak olo pusi rong asar pen pachini. Tovar kehingno ajok keso ke-un-e, baha keklem aphan barla nangle lote sai angthun tikuk rok titi puta rong asarthe Kangbura Teron pen ningri. Karbi rongsopi asarthe lapen amekar atum tovar keme kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan tovar cholang. Team Karbi Anglong akleng sarpo mate CEM Tuliram Ronghang arta Paipai throk arni an ningkan 47 an plengtanglo. Alangli aphan team abangphu mate EM, MAC, saiphu chokomar atum Karbi Anglong kachingthur arje ansose ketheklongji aphan arnam hirjume pajir rinti. Karbi Anglong arat pen kaike hirjume kelongverji aphan CEM Ronghang aning chethe. CEM Ronghang akai alamo ethe thini puson henlo West Karbi Anglong Dongkamukam Arkekan Ronghang arong amekar Joysing Ronghang lapen Karlitang Basapi Teronpi asopo Tuliram Ronghang 9762 aningkansi pirthe kahache. Alangli Bithung Rengthengma constituency pen MAC kilik adunthu kilik chephaisi pini arni an CEM kibomlo. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.